El bruxismo es una enfermedad silenciosa, la cual se caracteriza por el desgaste de dientes, como muchos lo sabemos. Pero esta tiene dos tipos, un bruxismo céntrico y otro excéntrico. El céntrico es el huesito de la mandíbula que conecta a la cabeza, se llama cóndilo, y ese desgaste lo hace de una manera céntrica, o sea, centrada en esa cavidad, pero puede tener muchos facetos de desgaste de adelante hacia atrás. Ahora, el excéntrico es un bruxismo que está fuera del cóndilo. Ese huesito se ha desviado por diferentes contactos, los cuales me hacen que sea irregular. En unas zonas están bien los dientes y en otras hay desgaste completamente.